K'ulmaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Wankeb' aj Saduseey ke'wulak rik'in li Jesus, eb' a'an neke'xye naq ink'a' te'wakliiq chi yo'yo eb' li kamenaq, ut ke'xpatz' re: At aj tzolonel, laj Moisés kixtz'iib'a qachaq'rab'inkil: Wi junaq asb'ej taakamq ut tixkanab' li rixaqil chi maajunaq xkok'al, chik'ame'q wi' chik li ixq xb'aan li riitz'in re naq chiwanq ralal xk'ajol li asb'ej. Ke'wank wuqub' chi winq riitz'ineb' rib'. Li xb'een kik'amok ut kikamk chi ink'a' kixkanab' ralal xk'ajol. Jo'kan naq li xkab' kixk'am li ixq, kikamk ajwi', a'an chi maak'a' ralal xk'ajol. Jo'kan ajwi' li rox, maajun reheb' li wuqub' kixkanab' ralal xk'ajol. Sa' roso'jik kikamk ajwi' li ixq. Sa' xwaklijikeb' chi yo'yo eb' li kamenaq, naq te'wakliiq eb' a'an, ani tz'aqal aj ixaqil li ixq a'an? Xb'aan naq chi xwuqichaleb' ke'ixaqilink re. Kichaq'ok li Jesus ut kixye reheb': Ma ink'a' tab'i' xmaak a'in naq nekexsachk? Xb'aan naq ink'a' neketaw ru li Santil Hu chi moko neketaw ru li xwankil li Yos. Naq te'wakliiq chi yo'yo sa' xyanqeb' li kamenaq, ink'a' te'k'amoq li winq chi moko te'k'ame'q li ixq, jo'aqeb' b'an chik li ánjel sa' choxa. Ut chirix li xwaklijikeb' chi yo'yo li kamenaq, ma ink'a' eerilom sa' li xhu laj Moisés li b'arwan xk'ulmank sa' li k'ix? Chanru naq li Yos tixye re: Laa'in li xYos laj Abrahán, li xYos laj Isahak ut li xYos laj Jakob? Maawa' xYos li kamenaqeb', xYos b'an li yo'yookeb', ut laa'ex k'ajo' naq sachenaqex. Raatin li Qaawa'. Barkuan katatka kachika kwanki tas bendi Jesús. Dios, Ban Dios reli Dios, Ana Juan Juan Con, Rubelis Juan Ki. Li Dios Yucuabé, Coscul Sasraón, Coscul Sarrochón. Karan, Karakichitian, Hijo can yo yo, Kikindi Jesús. Yo'laak wi'chik re chi junelik.